bugate sia nari naje to konya opportunity ngoma tenga nenje ndo abantu bane mbogwato mucyanda abakonya amaji nkamuikera ekero abantu baiboira asegesaku toriko na gwakire nangi omurengario itu ntomaito automatically ngonya toreka amangana itanka otokorangira nigo tukotokarwendo kieke twakwana aya bagwake nangi abarayi bachorire bagotangaza nga Matiang'i nga oisanire kobe president. You don't need to announce nga Matiang'i oisanire kobe president. If Matiang'i is a presidential figure, is a presidential figure. Asegencho inchirinde teyo esimbera arukuru walide kubwate gechure echake kokura kurumuino ngaijo. Nebwate gechure ekyo. Te kubwate gechure. So abaswahili bagoteba nga simba mwenda kimya ndiye mwana nyama. Igotsi kone chigosaria. Amariogia ya babwate babonyo ko minto bakona gwake nangi akari tukonga Matiang'i 2027 pakiega banechorire muzike simbara ati gukura nga kabisa ngabona Matiang'i to nero isanire tinda akana. Mweshimiwa abaraina bange bagukwana renga abarayi abanene bono ngokwana bagukwana opinion yabeko ba capture from Kisii region. Ekero ngokwana igenteke igoteba nga bakero bagukwana igabarayi abachorire nabo news yekobwata mono. Ekero bagutangaza nga Matiang'i to gwakero president 2027 igo bagosaririo mugusia senchirigi. 1 Inchirate yora tangaze nga bono mukabwate presidential candidate ye ngao 2027 ne serikali iri in place bono iga ebwata magendereko baletera for the next 3 years. Mugusite yeke 2027 otenende kubulie kerugo atenende kubulie kerugo atebanga bana ba minta bagusia matatia ya mbwate sie embule mbendera ne Kenya tochake kongora umwana uyu. Mweshimiwa kerugo kwandire serikali koleta magenderero amagendero narachaki guna national government asoro gongoro agusi okonyoranga airire egekago kotabuka. Ntobwate na alikari yuko onya koro muri kwa mangana mwaro mutandao na alikari yuko mune secretary general nkarikere president yenyane inkamotebi na bara abigora ari na batanyare ko ibintu bigendrete Kenya gimakiagire president tari maraika president rumuntu mwanya bantu bunintwe na alikari yuko inkamwereza kurugoro ki minister ki aye kisoke kiereza abantu bana otumekirwe kibesa bakorete ndokieke bori abakenya bamanye inkamurikana ngateba ke areso kitangase bunego egusangari kibesa kirumutiye. Onye minister ya education yigo tumeka gocho musiko gamba ngo temali sana kominyo kare Kenya ko gereza ibintu buna ereza musonde kibeza jaso ete kisako na mini first year and second year sabana bali university. Aba kwenda aba waziri basoke baereza mwana ya serikali so that aba Kenya bamanyanga nonye pay silipe ko finywa nonye chibango chetu cha chiriguru aba Kenya barase kibeza cyabo cyo korendo ke chiko genda nimbo mulengo bwe serikali neje no Kenya korete gendo neje kwa kana tax. We need to know this information. Na kige ko ratoko tebanga serikali ya Kenya abantu mbaro bakoye korere imirimo babwate gento ko ke sabotage kurwa serikali yani abakori imirimo be serikali batari William Ruto babwate woslo ase serikali either chipolisi nchiro chia chire chinya kitete kugenda mangana digital kuna bono kwaro je president yakurete ngatete ko digital when people go digital ige minutinga ebintu byose bikonya byabere bikogena manyo biko biswa bono biko nyara kubiswa iko bikorege to kieke bikabirorekane amanta abanga bakori ameremo bange prominent be serikali igo bandete kupinga chiseri icho nazingi cyo bakupinga chiseri ichi mbata getiko soka open liko tangaza chisera cha serikali chigo chigosirio bokurumi chigo chigosiria ebotantanu we ni boye serikali na kige kogororo che gosiro ero ase serikali nali gete ni rube bono mo secretary general mo acting secretary general UDA county ya Kisii ngatebe president Koranche pebi aba minister ba make sure department chiabo abantu bakorire imirimo naliye kasi ya roka nganere ase serikali